Maling lu ya? Maling pala lu meletok. Mau bang nyobain? Emang apaan, Bang? Wih, mantap. Ya udah, kuy. Lah, bocah pada ngapain? Bang kebot. Cabut bang, bang. Si Bayu kenapa lu? Buset, yang ngomong yang bener apa? Pengen narkoba. Ponakan Nuno, gue Ini kalau Neng mau cowok tonjok lek-lekannya nih. Eh cepetan, gue pengen plang-plangin palanya nih. Assalamualaikum. Bye. Bayu. Mana sih ini orang? Mana ya? Bisa juga nongkrong mari. Mana ya? Aduh. Woi, lu ngapain? Bang jangan. Mau maling lu ya? Maling pala lu meletok. Bang, gue sih mau ngajak main Bayu. Lu ngapain di sini? Bete gue nyari temen. Beteng apa? Omset gua biasa turun. Oh, omset. Omset apaan? Malak. Kagak mau mampus lu, malak mulu hidup. Ya udah lu panggil coba yuk. Iya ntar dulu. Tapi lu di sini ngapain? Ya gua mau ikut main. Main emang gua ajak. Eh, dah. Lu. Aduh. Iya, Bang. Iya, Bang. Lu panggil sama yuk. Bye. Bye. Gimana sih lu? Hai kawan-kawan. Eh buset. Terus tadi lu di sini. Wih, Ngapain di situ? wih. Kawan gue yang satu ini marah-marah mulu. Eh, ada Bang Cangak ya? Ya ampun. Asik juga lu, Bay. Yoi dong bang. Mau bang nyobain? Emang apaan, Bang? Wih, mantap. Ya udah, kuy. Lagi lah. Mau? Ada noh, lu ambil aja dah. Di kulkas. Oke. Cuman jangan sampai ketahuan sama orang-orang lu ya. Awas aja lu ketahuan sama orang-orang bawa nama gua lu. Siap. Ambil sana di kulkas. Oke, mantap. Ntar ya. Sebelah sawi. Oke, sebelah sawi. Sip. Sini bang. Boleh lah. Udah ntar dulu noh. Jamin dulu mau bot. Udah diem-diem dulu ya. Gila, ngeronda sendiri mulu. Mana giniannya sih? Ya, si RT udah ngeronda sendiri. Ginian kagak diperhatiin. Ah, ini nih si RT nih gara-garanya nih. Nyuruh-nyuruh ronda, tapi begini kagak diperhatiin. Ibarat kata orang perang nih, kagak ada kasih peralatan, ya jebol. Huh. Ya apaan gua nih buat ketok-ketok. Nah, ya ini. Ya, panjangan bambunya. Malah nyambung begini. Huh. Gimana bang? Bot, barangnya enak kan? Mantap, Bay. Mantap banget. Mantap. Wes, kan Mantap, sumpah. main. Aduh, mau di mana nih, Bay? Wah, nggak perlu tahu dah bang. Yang penting mah pilihan gua pilihan terbaik. Mantap lu. Besok-besok ajak ya terus ya. Ah, lu mau maunya yang gratisan mulu. Ya elah, kali-kali emang apa? Lah, bocah pada ngapain? Woi! Bocah! Waduh, Waduh. Bang kebot. Cabut bang, bang. Cabut, cabut. Ya. Bocah. Woi, bocah. Lu pada ngapain lu? Bilangin bapak lu lu. Udah narkoba kali ini ya. Bilangin RT lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Apaan? Gawat nih, nggak beres udah pokoknya nih. Gak beres. Kagak beres sih, kagak beres. Kopi gua main uyup-uyup aja. Ada apaan? Ada makanan belum? Ini lagi, lu ada makanan aja lu. Lu nyium aja bau lu. Udah gua tahu kalau lu mau datang, makanya gua umpetin nih. Nggak beres nih. Nggak beres kenapa? Ponakan lu, Kenapa ponakan gua sih? si Bayu Si Bayu kenapa lu? Buset, yang ngomong yang bener apa? pengen narkoba. Lucu. Yang bener narkoba. Lu beneran? Beneran? Lu ngeliat dari mana? Paling lu tahu dari orang. Gua tadi lagi ngeronda, gua lihat bahkan nih dia, Heeh. dia tuh nggak sendiri. Dia tuh bertiga sama temennya yang kelang sama si preman. Cangak. Yang kelam. Preman cangak. Sejak kapan si Bayu main sama si preman? Lu juga nggak beneran tahu. nih? Beneran. Tadi gua lagi ngeronda, gua lihat dia lagi pada di pojokan, pada begini. Bener-bener nih. Gua begitu ngapain kalau bukan narkoba? Nggak bisa didiemin nih. Sabar, Emang. Bang. Bukan masalah sabar, Neng. Ini masuknya udah jalur hukum. Kalau dia ketangkep emang lu mau tanggung jawab? Iya Oh, sih. kalau begini mah urusannya nih. Jadi tindakan kita gimana? Lu pakai nanya tindakannya lagi. Ya kita ke sana lah. Ayo, ayo. Sabar bang, lu udah seruput dulu kopinya. Main sabar-sabar ya. Udah gua Tapi kagak perasaan demen. Neng ya, Bayu tuh kagak begitu orangnya, dia mah anak baik-baik. Ya baik-baik depan lu. Depan orang sama temen-temennya. Udah lu jangan banyak ngomong berdua. Kita tuh paranin, gua mau Sabar, isep Bang. tuh bunuh-bunuhannya tuh. Eh, Ayo, ayo, ingat ayo. asam urat lu. Bodoh amat mah, udah asam urat mau begini mah. Ayo deh, cepetan Ya ya. bang, sabar dulu. Lu lihat dia lari kemana? Ini gua udah gregetan. Tadi sih gua lihat dia Gua udah pengen uyup aja nih Sabar, bunuh-bunuhannya nih. Bang. lari ke arah Arah mana? arah ngidul apa? Ini Lu ngidul sebelah mana? sono pokoknya ya. Oh, cepetan cepetan. Lari. Bener-bener mas bercanda aja lu. Buruan lu, Neng. Lu ngapa kabur, Bay, tadi? Tahu lu, Bay. Padahal Bang Kebot kalau ngeliat kita begini doang mah pasti ikutan dia, Bay, Bay. Bikin capek aja lu. Iya sih, Bang Kebot doang. Cuman juga bakalan rapor ke RT. Lu kagak tahu sih. Kalau Cang RT doang mah, apa selalu. Nah kalau sama RT yang sampai ketahuan, habis muka gua pada bonyok, dilempar sendal. Iya juga, Bay. Buset, udah, yang penting mah kita happy malam ini. Yoi, sedot. Lanjut. Buruan apa lu pada jalannya? Lama banget sih. Ah, Bang, pelan-pelan apa bang ini lagi ribet banget. Ponakan Nuno gua Ini rolot pengen Neng mau cowok tonjok lak-lakannya nih. Eh cepetan, gua pengen pelang-pelangin palanya nih. Lu nggak mandang gue sekali lu di sini lu pada ya. Eh, Bangun, Cang bangun. RT. Lu bangun, bangun. Lu Bangun, senyum-senyum bangun. aja lu udah jelek senyum lu. Ampun, Lagi Ma nih, tua RT. bangke. Ampun, janji nggak bakal gitu lagi, Ma RT. Lu lagi nih preman nih lu ngajar-ngajarin. Lu juga lu, Biasa warga baru diajak lu. doang, Pak RT. Gua nggak mau tahu. Doang, Pak RT. Lu keluarin tuh narkoba lu sekarang tuh yang di dalam baju lu tuh. Narkoba. Bang, sabar bang. Lu diam-diam aja. Gua mau isep nih bunuh-bunuhannya nih pada nih. Narkoba dari Lu mana keluarin sih, tuh narkoba lu. Cang? Ini yang chip gue ngomong. Tadi lu ngapain pada lari? Wah, lu bener-bener lu. Keluarin tuh narkoba tuh. Ini, Iya, lu yang di keluarin. dalam. Iya, lu keluarin. Ini doang, Ma RT. Ini doang. Ampun, Bay. Ma RT. Kalau minum es sih, Bay, kan udah gua bilangin lu jangan minum-minum es. Ampun, Ma RT. Kepala batu lu emang ya. Ampun. Lu juga lu. Ampun, Ma. Lu kagak inget nonya lu di Udah Arab. masih dulu sedot aja lagi. Enak. Mandiin ontak, kerja keras. Buset, onta dimandiin. Ini ntar encok, Neng. Ih, abang, encok-encok juga tiap hari sama lu ngeronda ini mah. Buset, depan dia. Sabar ya. Kebangetan lu, Baye. Kagak inget lu punya penyakit sumbang lu. Ampun, Ma. Janji nggak gitu lagi. Kalau janji. dibilangin jangan ya jangan. Lu memang Ampun. bener-bener lu ya. Lu juga buat nih, juga nih preman nih. Lu ngapain sih? Diajak-ajak Bayu mau-mau aja. Ya sama diajak, Pak Ya lu RT. ngapain minum es sampai ditutup muka? Dingin, Pak RT, dingin. Awas lu ya. Lu ulangin lagi. Iya, Pak RT. Mana nih angsip gua? Bot! Eh, gua di sini, Teh. Lu ngapain? Enak juga ternyata ya. Play. Bay. Ntar dulu baru standby. Action. Woi, Wah, wah, Bang, ada Bang Cangak. Ada Bang Cangak. Udah tau lu sumenang lu. Eh, sumenang apa enggak? Kiprul. Kiprul, sumeng, udah Gua tahu. tahu semua. Udah tau lu sumengan lu. Kiprul lagi, ulang. Udah Neng, sabar Neng, sabar. Bangetan banget lu, Baye. Sabar Neng. Nggak inget lu udah sumenang lu. Kiprol. Nggak inget lu udah sumengan lu. Semengan, semengan. Sumengan. Kiprul.